Lapen Okay. Checkbook aban kenangne an neli kejuttang an a check aphan klo jon lakh isi lo. Bang atum ke, ajahak atum ke, achiklo jon ra dormoha ta 30,000 bak si longji bo. Ba 100,000 bak si longji bo, adormoha si. Hala IAS officer atum abang ke, pension apoisa si, chiklo jon si lakh isi lo. Lahelo. Lasi kedor ingdetlo. Ason kaprek ke kalilo. Lang chok ta kalilang ahut pen yo thak ok ta papecho sui lang di. Pu-an lang di. Lapen hem ko-an ma alohi kevang. Ha? Neli khoros lok lake di. Atum midik bang throksi vanglo. Ha? Taraji pen, Tarapung pen. Hadak si dolo, kapecho kapejun neli lo, neli poisa lo. Hadak si iku, Ipu lagi kat kita ikan di. Lapen ako Pini mass joining bang van ra kadokave. Bang 12. Bang 12 pini mass joining. Non aphi neli nangledet aphi bang phli arkom. Lapen la aphrang neli nanglele ako join etlo. BJP asong pen, sir, kan, tolong. La ke-ong ke BJP pen Congress pen. Independent. Independent pen aduk. Congress pen ke dium rong asar masi nangkejoin tu. Sir, ne la re-election ka thaklo, case hearing dolo, Sylvia dolo, viral lo, sir, kan angdeng non chun lo. Non angdeng abang ke penap an ni 14 plengpo, penap angbong la ilitum si kasubmit nangji ason do hala council MAC atum bang 26 atum amen, jadi labang penap submit nangpo. La penap submit detlo te penap amat ke hearing phit phelo. Athema hala bang 26 atum mata ako hangthu nanglang ke di. Dokok lapen la Assam State Panchayat a-law along, a section 1 clause 2 along ta ketok do, Panchayat a-law pen ke Sixth Schedule angkang arlo ke thangta klem un-e pu do. Lapusi lake keremji pu ke matha thai ave, remre la tu ke hai vekpo. Ante sir la longle patta abang, laso alam aputhak abang, la, pini ke council atum si ajakong dolo. Bonta me, penang an amonit atum ningje la, longle patta ba ajakong abang non DC office along dokok laso aputhak alam. Lake chu hala MOS kasohi 2000 September 4 arni chuning bo, chuning isi abang bo di. September 4 arni kasohi 2000. Ong-e-nei seta ako ruini bak nangthuji ba chiklo jon nangthudet ta thek. La PC itum, alanglitum hearing dothuji arong High Court along. Non hearing along pen nang thek ason nangji ma sir? Nelitum kachini ke lake ake kaheno kevangji pu ke lake upai ave, lake bidi si ave, lake atovar si ave. Akeme si vangvekpo, athema constitution along ketok ang. Voter list along amen thaponpo, titi apotsi kacheplang ilo lahei. Anke non kephlungji pulote nelitum ke dhormo ateng pen ke kephlungji ke ning dokde. Khan pu aling le Muslim pu adim an eviction chot pulote lake ilitum Karbi Anglong ke reng un-e lake. Athema dak itum aphan nang-attack ke Muslim le ke-ong kali. Lake Bongali Hindu si ke-ong. Lapen Bihari atum si ke-ong. Itum adet nangcherai ke keklem titi. Lasi nelitum curfew pilote police lapen army peplengset titi tovar bethe, rong atok bethe nelitum pilut varet titi. Hala akaheno kapeklem longleji aphan. Non ke police ta ave, army ta ave, langle tovar bethe ke, rit bethe jok ta damde, rit bethe si mandu bethe ne si thorji lapen rit kam keklem dam aphansi che chok thengji pithiji ke ante. Lapot la jongsi komatne ke akaheno dolo hala dak pulote la non chedamde chevangve ahut akaheno ke dolo pulote lake BJP lapen Assam government police atum under Assam government order pensi police atum keklem pusi ilitum chini nangpo lake. Sir, dak kecho kedamtang Shillong arong si pilong ho hadak Khasi, last dak chingvai dam pado si semel theklong, so chingvai dam ko-an. Nelitum aphan ke chomang atum ke lapu helo Khasi atum ke. Aphrang penta jirpo jirpi korte ingjir pusi, jari jamai pusi itum chipulo aphrang penta. Lapen hala kove baida alam ta nelitum hodamlo. Lapen ha korong, Kor ingkhang si netum kedo aphrang ahut, non ke nangtum Meghalaya arlo si dokoklo, kor ingkhang ke Karbi atum a-capital lo aphrang ahut. Lahei alam anta chethanlo, alanglitum ke pulo je itum ke korte ingjir atengsi do nangji, border alam pu nangne, alanglitum. Border alam ke chingki ta nangne, bong e border. Alanglitum kipu. Nelitum angno ipu. Nelitum chetongdam ke akethe atumlo. Haladak Aibor Sadap pu do MDC, lapen ke Founderson Singkon pu do, alangli ta akethelo. Hala Peace Committee hala pu anatthu. Laborious CEM, lake aphrang a-CEM lo, aphrang arecho lo, alangli ta do, lapen aphi nangchetongdunthu Erwin Sutnga, alangli ke advocate, alanglitum anta lasonsi kaningje hadak ke. Lasi nelitum ke dak ta lasonsi ningje nang. Itum ke, lasi nang arjulo halatum ta pulo, ante nangtum dak ke border alam ningje beret ante hala Nagaon district pen Karbi Anglong, lapen Golaghat district pen Karbi Anglong, lapen Karbi Anglong pen Hojai district adak a-border alam ke pi hala hadak ke nangtum chebohong titi ma pule. Chebohong he dak ke. Di. Hadak ke chebohong he. Lapen border do puta itum monit atum chinine hadak ke. Konatsi a-border lo ma. Ahom Assamese atum ta nanglut toi, itum ta hapu dam toi. Laso ateng le do na hadak ke pusi itum chomang atum kipu. Lahelo. Tuliram aphan chojordet ke ante. Alanglitum si lake kaita ako non ta BJP pu kachekrong atum. Bak, kali Congress pu kachekrong atum. Asomar atum ke BJP aisi ke non ta. Anke asopo si BJP. Apo ke Congress pura hem isi do rapet pu ke lake jokta lake alang apo abang ta BJP lo pu ke lake jokta matha BJP kali pu ke jokta mathathelo lake. Ako, La give and take a policy abang non Give and take a policy abang ke arnisi het Arboretum along May 23, 13 arni meeting dole di. Haladak ke council atum Tuliram Ronghang ta pulo la give and take ke ave pu mati di. Aning kithi pensi pu mati ave pu. Ave pusi pute hala a proceeding meeting neliphan nangpilo, haladak ke ketok ke, Pijush Hazarika minister, kejalin a committee along ke netum Karbi atum cherapdunpo pusi hadak ketok. Anke Pijush Hazarika kejapon a committee ke la give and take policy along pensi alangliphan a committee kepinchong ke ante lake. Ante give and take policy ke dolo. Anke lake give and take policy kedo pusi hala chomang atum ke kevang varet lo ke ante. Anke non Karbi atum upai ave la BJP atum ke lasi hadak peace committee do nangji pu amat a meeting do amat chedam chevang nangne pusi pu thurong. Lake ke peace committee ke leader lo ke dei. Pini pen itum ning angsam lo ko dei, nang asap ta vangri pu mane puji ma. Di. Lake kaparli ni klemji ke lake. Na hello. Eson alam neli ako pu ingtung, atum idik het bang lam kapeklang pusi neliphan nangthanlo. Ha Kopli area lapen ke Kopli ahomosti hadi la Pawan Kumar Rai area lapen ke ha Amreng area. Hadak Pawan Kumar Rai lake klem e kali. Neli alangliphan pu amde seta Karbi atum si kaningje pusi pu. Je neli ajojo ke Tuliram Ronghang along damsi poisa cho-en dampo. Anke anerlo ke neli meeting, APHLC meeting dolinpo. Lake athai la Congress atum athai ave ong si kaningje thulelo lake. Alanglitum si chu election ahut ta kan. Halaso alongsi clause 2.9 along ketok do. Lake district council administration an DC si klempo. Hadak ketok do. Council administration an pulote longle apatta kepi ta lo ke di. Lata DC si klempo. Lapen lasonsi ha Kokrajhar keklembomlo. Latum already. Lasi dak ta lason lo kebipo lake. Nanti non ke DC pulote non ili Karbi akhei ke DC ta ave. Pulote non ili Karbi laso apotong longle apatta ke kelongdun kong hek. Laso alam puta. Lake a DC le Karbi thu sita aron ateng pensi klem nangji ke di. Lake aron ateng pensi klem nangji pulote lake ilitum tribal atum si longchotji pu ke cheplang pelo lake. Labang kechi atum aphan pilappo lake. Athema DC pulote Chief Minister lo ke. Chief Minister Lake pachobeilo lake, non chedam chevangve hadak. Anke lasi netum pulo. La kachedam kachevangve ahut jongsi komatne achomang ahem ba komatne achomang aphan pithilot ba me kei pidut. Ba Karbi komatne aphan pithilot me kei pidut Karbi ahem pulote lake BJP atum si keklem. Assam government si keklem pusi puthip nangpo lake. Latum ke ahok alam lo lake. Athema hedi neli kaningje tap kali dei. Lake chedamde chevangve nangji pulo tangte ingsamri nangpo. Especially ajo thu ke ekdom ingsamriji. Jok ta tovar ke inut ta theklongledetji. Nelitum DC atum curfew order pilote la kadokave ta chedam che